Алшӑлли, ҫивитти, кӗрӳ тутрисем, масмак тата ытти те. Ҫаксем пӗтӗмпех тӗрленӗскерсем. Чӑваш тӗррин музейӗнче Любовь Вазыкова ӑстан куравӗ ӗҫлет. Вӑл кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче вӗҫленет. Кӗске тата вӑрӑм ҫанӑллӑ кӗпесем, шахмат, тута сӑтӑрмалли тутӑр мӗн кӑна ҫук кунта. Вӗсене пурнӑҫлаканӗ Пушкӑрт Республикинче ҫуралнӑ, халӗ 50 ҫула яхӑн Чӑваш Енре пурӑнакан Любовь Вазюкова. Вӑл йӗркеленӗ курава ҫӗралла яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Пурте, мӗнле каламалла, хам ачасем пек ӗнтӗ, хамӑн ача пек, пурте маншӑн хаклӑ. Мӗншӗн тесен эпӗ унпалан питӗ нумай ӗҫлесе ларатӑп кашни ӗҫпе. Ну, кашни ӗҫе малтан, тӑвиччен малтан шутлас пулать, шутласа кӑларас пулать, схема тӑвас пулать, ӗҫӗ нумай. Унтан кайран вара ӗҫлес пулать, ӗҫлеме тоже самай вӑхӑт нумай кирлӗ. 40 ҫул ытла алран йӗппе ҫип яман Любовь Степановнӑн ку шучӗпе улттӑмӗш курав. Унта вӑл ҫӗнӗлӗх те кӗртнӗ. Константин Иванов поэта халалласа ятарлӑ кӗтес хатӗрленӗ. Портретсем, сӗтел ҫивитти, ҫутӑ ҫутмалли, хӗр тумӗ тата ытти те кунта пур. Эп хам Пушкӑрт Республикинчен, Константин Ивановӑн ялӗнчен ман 35 ҫухрӑмра анчах хамӑн ял, тӑван ял. И ман хамӑн тӑван ентеше чыс тӑвас тесе ҫак ятарласа эп ӑна нумайранпа тӑвасшӑнччӗ ҫак ӗҫсене. Ҫак улттӑмӗш курав валли ятарласа турӑм. Вӗтӗ фрҫа, укҫа, ҫип эрешленӗ чухне ҫаксемпе усӑ курать ӑста. Сӑмах май, Чӑваш Республикин районсемпе пӗрлештерсе тӗрленӗ карттинче те унӑн тӳпи пур. Ҫак ҫурта эп ятарласа та килмерӗм. Случайно килнӗ тесессӗн те юрать. И ҫакӑнта чарӑнмасӑр ман иртсе каяс килмерӗ. Ҫак чӑваш нацийӗн тӗррисене пӑхса савӑнас килчӗ. Кунта тӗрлӗрен тӗрӗсем пур. Кашни районпалан питӗ пысӑк карттӑ тунӑ ӗлӗкхи карттӑна пуҫтарса хамӑрӑн чӑваш нацийӗн ялӗсемпеле пуринпеле те. Чӑваш тӗррине, Любовь Вазюковӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем тӗлӗнтермӗш тӗрӗ-йӗрӗ куравпа кӑрлачӑн 25-мӗшчен паллашма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.